Day 3. Hello, day 3. Sugar. Sugar. Pareho lang. Sino na? Again naman. Again naman. Bisaya. A day in my life. Gutom kami guys. Kain kami muna. So, karon, Ay, pwede karon. mahaw sa balay, dire mo mahaw sa Ay, kami malit kong magkaon. Mamahanda, no? Pero may late. Hello, madlang people, mabuhay! Mini miss you! Mini miss you! Random laan ka dyan ka sos. Asas, get. Sas. Kailan lagi nabuksan? Mmm. Tumataba na ako, guys. Diba? Sana ako mataba. Siyempre.